Idaydayaw yu ti Apo, ta impangag na ti panagdawat ko iti tulong na. Liyawi ti pigsak ken kalasag ko, ken kuana isaad ko ti panagtalig ko. Tinulungan nak isu't gapuna ngagraguak, agkantaak kadagiti himno a pagdaydayaw ken kuana. Liyawi ti pigsa dagiti tattao na, salakniban ken isalakan na ti ari a pinili na. Isalakan mo kadi o Apo dagiti tattao, ket bendisyonam ida isuda akukwam. Sika koma ti pastor da, ket agnanayon nga aywanam ida. Naragsak, kaput ayat mo at darago. Oh, inikat mo't sa'kin, agsala ka, awan ladingit, nasang itisem at darago. Oh, agrambak tayo itata, ipigsarag uken wana, padayawan tayo ti Apo titi na imbag na. Et mo raguna di agresat ken di naptupanawan isunga, padayawan tata na imbag ka. Inikat mo't sa'kin, agsala ka, awan ladingit, nasang itisem tadarago. Oh, agrambak tayo itata, ipigsarag uken wana, padayawan tayo ti Apo titi na imbag na. Raguna di agresat ken di naptupanawan isunga, padayawan kata na imbag ka. Et mo raguna di agresat ken di naptupanawan isunga, padayawan kata na imbag ka. Iladingit sinukatamti, panagyaman ken rago, agkantaak ken agsala, gapuna darago. Iladingit sinukatamti, panagyaman ken rago, agkantaak ken agsala, gapuna darago. Itiladingit sinukatamti, panagyaman ken rago, agkantaak ken agsala, gapuna darago. Intet mo't ragunga di agresat ken di naptupanawan isunga, padayawan kata na imbag ka. Inted mo't ragunga di agresat ken di naptupanawan isunga, padayawan kata na imbag ka. Na imbag ka, na imbag ka.
When isidong mo, bilig mulik mo, na karinga aya, tuy pusok tinto agdana. When agtimek ka, o Diyos si uuraya, nariruman sa umtitinggek ka masikat namnaman, tuy pusok dinto agdana. Sika, o Diyos sa inyong ketagtalged kararwa, isaong aginangan, anagan mo sa laknib ko. When agtimek ka, o Diyos si uuraya, narirungan sa umtitinggek ka masikat namnaman, tuy pusok dinto agdana. Sika, o Diyos sa lingong ketagtalged kararwa, isaong aginanang, tanagan mo. Sika, o Diyos sa lingong ketagtalged kararwa, isaong aginanang, tanagan mo sa laknib ko. Sa laknib ko, sa laknib ko, sa laknib ko. Saan ka nga adayon, kanayon sa latan mo, nagkapoy sikat bilik ko, natalgeda isidong mo. Saan ka nga adayon, kanayon sa latan mo, nagkapoy sikat bilik ko, natalgeda isidong mo. Saan ka nga adayon, kanayon sa lakad mo, nagkapoy sikat bilik ko, natalgeda isidong mo. Sika, o Diyos sa lingong ketagtalged kararwa, isaong aginanang, tanagan mo. Sika, o Diyos sa lingong ketagtalged kararwa, isaong aginanang, tanagan mo. Saan ka nga adayon, kanayon sa lakad mo, nagkapoy sikat bilik ko, natalgeda isidong mo. Saan ka
bileg ko na talgeda isidong mo. Kadagiti a tiyempo ni Debora a profeta ti Uk-ukom dagiti Israelita, isu't ti asawa ni Lapidot. Masansan ngagtugaw ti sirok ti palma nga adda iti nagbautan ti Rama ken Betel iti katurturudan ti Efraim. Ditoy ti papanan dagiti Israelita a pangresutan kadagiti parikutda. Iti maysa nga aldaw pinayaban na ni Barak nga anak ni Abinoam at taga-syudad ti Kedes ijay Neftali ket kinunana kenkwana. Ti Apo a Dios ti Israel imbilin na ken kadaytoy. Mangayab ka ti 10,000 a lalaki kadagiti tribo ti Neftali ken Zabulon ket ipangulwam ida a mapan ijay bantay Tabor. Ibaon konto ijay karayan Kison ni Sisera a pangulo ti armada ni Habin tapno makiranget ken ka. Addan to luglugan a pakigubat ken soldado na ngem agballaygi kanto amang parmeg ken kuana. Nimbag nga aldaw kadati amin kakabsat maday dayaw iti Apo tababan ti kastoy nga wagas ket makapagtultuloy tayo letang agadal kadigit sa una. Ket agyaman aklon unay kakabsat ket tultuloy nga panagdengeg tayo panakikadwa tayo nga agdaydayaw iti Apo ken agadal kadigiti napapateg as sa una. Ket iti dayto nga agsapa pagsaritan tayo man kakabsat iti kalidad iti panagtulnog. Ket intayo sukimaten iti nagbalin nga biyag ken testimonyo iti maysa nga babae nga ukom a managan Debora kakabsat. Iti dayto nga pakasaritaan iti teksto tayo masarakan iti Uk-ukom chapter 4 verse 1 to 24. Kat adda kabsat iti duwa nga napateg nga puntos nga intayo maadal. No kasatno nga impakita ni Debora, iti kastaunay nga panagsubmitar na iti Apo. Umuna kakabsat, babaen ti aktibo nga pananganamong na itbilin ti Dios. Masarakan iti verses 6 to 14. Ken babaen iti alisto nga panagtungpal na iti bilin iti Dios. Masarakan iti verse 14 naging gana iti 16. Iti libro iti uhom kakabsat ket pakakitaan iti kastaunay nga panangsalungasing dagiti Israelita iti pagayatan iti Dios kakabsat. Isu't gapuna nga mapadpadasanda met iti panangdusa iti Dios kadakuada babaen iti agsisinublat nga panangsakop dagiti kabangibang nga ili kadakuada. Adda pa dagiti tiyempo kakabsat nga dagiti mulada ket sabali ti agapit anya dagiti kalabanda nga ili isuda iti agganab kadagiti nga nagrigrigatan da. Wenno iturayan sakupan ni Suda dagiti Midianita Pilistino, kenda dumapay kakabsat nga pagilyan. Ket tunggal mapasamak dagitoy, mariing iti spiritual nga biyag da, ket umawag da iti Apo, agbabawi da iti Apo. Gapu iti asi iti Dios kadakuada kakabsat, impayan na ida, kadagiti leader wenno pangulo nga mangidalan kadakuada, tapno tungpalan da iti pagayatan iti Dios. Daytoy iti gapuna nga ni Debora ket nagbalin nga leader wenno ukom kadagiti Israelita. Siya sino ba ni Debora kakabsat? Kunana iti Uk-ukom chapter 4 verse 4 to 5. Kadagiti a tiyempo ni Debora a profeta ti Uk-ukom dagiti Israelita. Isu iti asawa ni Lapidot, masansan ngagtugaw ti sirok ti palma nga adda iti nagbautan ti Rama ken Betel ti katurturudan ti Efraim. Ditoy ti papanan dagiti Israelita a pagririsutan kadagiti parikutda. So daytoy kakabsat nga bersikulo ket iladawan na iti trabaho ni Debora. Muna kakabsat may isa iso na nga profeta. Saan nga manghuhula kakabsat niya? Nga Madam Auring, no dikat may isa talaga nga profeta nga makaawat ken mangibagbaga iti padto manipod iti Apo kakabsat. Iti may kadwa may isa iso ng asawa may isa nga ina. Kuna na di teksto tayo kakabsat asawa ni Lapidot. Hanman nga naibagano dadagiti anak na ngem kas mabasa kakabsat ti Uk-ukom chapter 5 verse 7. Pinanawan dagiti Israelita dagiti ilida awan nagnaed kadakuada inggat imay ka. Debora imay ka ti Israel kaspan naka inada. Saan man kakabsat nga naibaga no dagiti anak na tatamadimat nga nayunan tayo ti Biblia nya kakabsat ngem naibilang isuna nga panakaina iti Israel gapo iti panagsubmitar na iti Apo. Saan lang nga propeta, saan nga ina, no asawa isuna met kakabsat ket maysa nga ukom. Ket kas maysa nga ukom adda iti duwa nga napateg nga trabaho na. Umuna ket datay panangi pangpangruna iti panagkakapya kabsat no adda dagiti parikod ken may kadwa no tiyempo iti gera kabsat isuna iti mangisagsagana mangidaldalan kadagiti tattao na tapno iti kastaket agkay kaysada nga lumaban. Kakabsat
ni Debora lang ti kay suna nga babae nga ukom ana i-record iti libro iti Judges kakabsat. Ket kasano ba nga ipakita ni Debora iti panagsubmitar na iti Apo. Umuna kakabsat, babaen iti aktibo nga pananganamong na iti bilin iti Dios. Under this point kakabsat adati duwa, impakita na nga nalawag iti bilin ti Dios babaen ti panangibagana, pinarigtanan ni Barak. Kanipakita na nga sigurado ti bilin ti Dios babaen ti panagresponde na kinadwan na ni Barak. Mapantay Diyo muna kakabsat. Impakita na nga nalawag iti bilin ti Dios babaen iti panangibagana. At babaen ti daytoy kakabsat pinarigtanan ni Barak. Iti Uk-ukom chapter 4 verse 6. Iti maysa nga aldaw pinayaban na ni Barak nga anak ni Abinoam at taga syudad ti Kedes ijay Neftali ket kinunana ken kuana. Ti Apo a Dios ti Israel imbilin na ken kadaytoy. Mangayab ka iti 10,000 a lalaki kadagiti tribo ni Neftali ken Zabulon ket ipangulwam ida amapan ijay bantay Tabor. Apay nga tanga kastoy iti bilin nga inawat da kabsat. Apay nga masapol nga agsagana da para iti maysa nga gubat. Kamin kakabsat iti kasasaad dagiti Israelita iti mabasa iti umuna nga verses iti chapter 4 kakabsat verse 1 to 3 kunana kalpasan iti ipapatayin ihod nagbasol man ang dagiti Israelita iti Apo. Iti kasta impalubos na aparmagken ida ni Habin akana neyo anagahar ija Hasor ni Sisera ti pangulo ti armadan ket agnaed ija Haroset Haguim adda 900 alugan a pakigubat ni Jabin. Naranggas unay iti panangiturayanda kadagiti Israelita. Pinarigat na ida iti uneg iti 20 a tawen. Ulitek ijay kakabsat pinarigat na ida iti 20 a tawen. Idi agangay nagpatulong da kini Yahweh. When gusto dati nabasa tayo kakabsat, nagbalinda manin nga tagabog ket pinarigat da ida iti 20 long years kakabsat. Pinaneknekan na iti panagsubmitar na iti Dios, babaen iti panangibagana kini Barak iti nalawag nga bilin iti Dios ken kuana. Kakabsat makapagsubmitar tayo lang kini Apo Dios no klaro kanya tayo iti pagayatan na. Dagiti bilin na kat nakasurat iti Biblia kakabsat. Naggasat tayo iti kakabsat tada iti Biblia. Nga pakakitaan tayo, pakaamuan tayo no anya iti pagayatan iti Apo kakabsat. Ket daytoy nga libro, daytoy nga Biblia kakabsat nga insagot kanya tayo iti Dios. Daytoy kumati agserbi nga mapa iti biag tayo. Tapnosan tayo nga mayaw-awan kakabsat. Hante nga makapagsubmitar iti Apo aging gana nga santo nga mo iti pagayatan na. Napateg ken makatulong arod nga amon tayo nga nalaeng iti pagayatan iti Dios iti biag tayo kakabsat. Iti karirigatan nga udang tapno maamuan tayo iti pagayatan iti Dios ket iti panagdesisyon tayo kakabsat nga okradan iti Biblia tayo tatan kakabsat. May pakita tayo nga umanamong tayo iti Dios no kabaelan tayo nga ibaga iti bilin na ket babaen iti daytoy nga panangibaga tayo kakabsat mangyeg iti pamarigta kadakuada. Di tayo ito nga maparigta nga pulos iti sabali nga tao aging gana nga saan nga nalawag dagiti bilin iti Dios kanya tayo kakabsat. 20 nga takawenda nga balod ket no amerisan tayo nga nalaeng kakabsat. Dayjay nga 20 years saan nga nalaka para iti kapitan iti buyot, okay, commander of the army. Nagunag kakabsat nga Ilocano niya ni Barak. Saan nga nalaka para ken kuana nga mamati ken dumngeg iti maysa nga babae para kadagiti Hudyo kakabsat ket nangat-ngataw dagiti lalaki ngem kadagiti babae. Saan nga lalaka kakabsat para ken ni Barak nga mamati kuma ken ni Debora. Nya? Ngem numan pay kakabsat adday iti makitkita ni Debora nga posible nga panagkedked ni Barak iti mensahe nga idanon na ken kuana saan nga nagkedked isu na kakabsat. Saan nga nagsardeng isu na no diket si tutured nga imbaga na kini Barak iti panggep iti Dios para iti nasyon da kakabsat. Manon nga tanga tao iti naparigta tayo. Gapo iti panangibingay tayo kadakuada iti sao iti Apo kakabsat. We have to study the Bible. We have to study the Word of God kakabsat. Tapno iti kasta, amu tayo no kasatno tayo mat nga parigtaan digiti sabali nga tattao. Malabit 20 nga tawenen wenno sursurok pay nga nagbalinda nga balod kadigiti na dumaduma nga banag iti daytoy nga lubong kakabsat. Ngem no dalang kumada juturad tayo.
nga mangibaga kanyada, nga wen ni Apo Jesus iti sungbat na, iti sao iti apot mangtad iti namnama, denggam iti kuna iti nasantuan nga surat, no dalang kumaday ito nga turod tayo kakabsat, nga mangibingay kadakuada, iti bilin, iti mensahe, iti pamarigtang agapo iti Apo. Mapadasan damot ko mga kabsat, iti panakawaya-waya, nga napadasan tayo. Manon kakabsat, nga tao, iti naparigtam, babaen iti panangibingay mo kadakuada, iti naimbag, adaman. Babaen iti panangibingay mo kanyada, iti sao iti Apo kakabsat. Iti may kadwa kakabsat, kat impakita na, nga sigurado iti bilin iti Diyos, babaen iti panagresponde na, kinaduan na ni Barak. Kuna na iti Uk-ukom chapter 4 verse 8 to 10, kinuna ni Barak ni Debora, mapanak no kuyugan na. Ngam no saan? Jak mapan. Simong bat ni Debora, alawan kuyugan ka. Ngam santo asika, ti mapadayawan, nagbalegi ka, tayawat to ti Apo ni si Sera iti may sa babae. Nagrubwat nga rod ni Debora, kit nagkuyog dakin ni Barak, anapan ijek kedes. Inayaban ni Barak, dagiti tattao, kadagiti tribo iti Zabulon ken Neftali, kat 10,000 alalaki iti simurot ken kuana, napanmet ni Debora. Kakabsat, pinaniknikan ni Debora iti panagsubmitar na iti Diyos, babaen iti panangiaplikar na, iti anyaman nga naamuan na, nga bilin iti Diyos. Kasi nagmatyo kakabsat, itinagan nga Barak anya, Barak. Okay? Batyo. Pero alam nyo po, mas naturturod pa ni Debora ngam kenkwana. Takuna na ni Barak, anak mapaanuhan na nga kuyugan. Ya? Ngam amoy kakabsat, kadhaan nga nagpalapad ni Debora, iti kinatakrot ni Barak. May sangal kapitan iti buyot kakabsat. Ngam naturturod pa iti may nga babae kasken Debora, nga agtungpal iti bilin iti Diyos kenkwana. Dahito nga panagrespondi na kakabsat kat mangipakita nga agpaypayso, klaro iti inawat na nga mensahe manipod iti Apo kakabsat. Iti pudno agtarigagay nga agsabmitar. Kat adda iti panggap na nga umalatiw dadya pan nakamo iti panangiaplikar kakabsat. Anya iti naudi nga mensahe nga nangagtayo manipod iti sermon, wenno nabasa tayo iti Biblia kakabsat. Kat manipod kadagiti mga gante nga mensahe, mabasbasa tayo kadagiti Biblia tayo, wenno devotional materials tayo, anya iti iparpaaramid ken ka iti Apo. Ken kasatnumat kakabsat iti panagrespondem iti dayta nga iparpaaramid ken ka iti Apo kakabsat. Let's try our best kakabsat nga ag-level up kumamat iti kalidad iti panagsubmitar tayo iti Apo. Ya kakabsat, halangan nga umdas nga amok nga importante iti panagkararag no diket umalati ukuman nga manipod itatahan agkararag akon. Amok nga napateg nga agdaydayaw iti Apo. When amom umalati ukuma, dajay agdaydayaw ka nga talaga iti Apo. Amok nga iti panagkararag lang, iti Diyos lang, iti sungbat kadagiti amin nga parikot iti biyag ko. When amom, ngam sapay ko maiaplikar mon, nga talaga nga iso na laang, iti sungbat kadagiti amin nga parikot tayo, iti daytoy nga biyag kakabsat. Malati ukuma, iti panakamo, mapahan iti panangiaplikar kakabsat. Naadal tayo nga rin kakabsat no kasatno, nga impakita ni Debora iti pananganamong na iti bilin iti Diyos. Babaen, iti panangibagana, okay? Naparigtanan ni Barak, ken babaen iti panagrespondi na, kinaduan na ni Barak kakabsat. Kadagiti driver nga agos usar iti ways kakabsatan niya. No maminsan kasasan tayo kaya't nga usaran. Apay, no dayto di pagturungan tayo kakabsat, no maminsan kat ilikaw na tayo pa niya bago tayo nga makadanon ijay. So nga tayo kaya't iti ways, tayo nga kaya't iti Google Map. Nga mamuyo ka di kakabsat nga dayto nga app kat na idisenyo, tapno iti kasta kat tulungan na tayo nga malisyan tayo dagiti traffic, dagiti nadadaal nga tulay, wenno kalsada, wenno tapno iti kasta kat mas makadanon tayo, mas posible nga makadanon tayo iti destinasyon tayo kakabsat. Kasama nga rod kakabsat, nga no iti Diyos iti ipangag tayo, kanda iti bilin na kat iso iti patsyan tayo kakabsat. Maiwasan tayo, dagiti ado nga sakit nga mabalin nga itod na iti daytoy nga lubong iti biyag tayo kakabsat. Posible nga malisyan tayo dagiti ado nga traffic iti daytoy nga biyag kakabsat, kat
addanto, iti tiyempo nga makadanon tayo, iti destinasyon tayo. Maturupos tayo dadya panggap iti Diyos para kanya tayo kakabsat. Kaskin Debora, masurusuro tayo kumakabsat nga umanamong, okay, aktibo nga umanamong iti bilin iti Diyos. Babaen iti panangibaga tayo, ken babaen iti panagrespondi tayo kakabsat. Iti may kadwa kakabsat nga wagas iti panagsubmitar na, ket babaen iti alisto nga panagtungpal na iti bilin iti Diyos. Saan nga yung tantan ni Debora kakabsat iti panagtulnog na. Mabasa iti Uk-ukom chapter 4 verse 14 to 16 kunana, kinuna ni Debora ken ni Barak, ingkan, iti dayto nga aldaw pagbalaygen na ka iti Apo, idalan nakatapno parmagam ni Sisera, si malog nga rod ni Barak, iti bantay tabor, agraman dagiti 10,000 at tao na, iti dimarop ni Barak, ken dagiti buyot na, kinibor ni Yahweh, dagiti lugan, ken tattao ni Sisera. Dimsag ni Sisera itilugan na pakigubat ket nagtartaraya pimanaw. Kinamat na Barak dagiti lugan a pakigubat ken tibuyot ni Sisera agingga ijay haruset haguim. Awan nakalasat ti entero nga armada ni Sisera napapatay amin a buyot na. Pinanagnagka ni Debora iti panagsubmitar na iti Dios kakabsat, babaen iti alisto nga panagtungpal na iti bilin iti Dios. Idimbaga iti Dios katatan nga kakabsat, awanan iti inaksaya na nga oras. Mabasa iti verse 14. Kinuna ni Debora ken ni Barak, ingkan, iti daytoy nga aldaw, pagbalaygen na kan iti Apo. Iti daytoy kakabsat nga grupo na awan datay saong andaman. Wino intong bigatan. Sigurado ka ba tatan intulanen? Awan ti kasi kakabsat, there's no delay. No diket ingkan, itatan, awanan iti delay na kakabsat. Alisto, iti panagtungpal da, iti pagayatan, iti Apo kakabsat. Kas panagtungpal ni Barakmet kakabsat, si malog agraman digiti 10,000 at tao na. Kat nakakaskas daw iti balegi nga inted kadakuada iti Apo kakabsat. Saan nga gapo iti lengda nga makigubat? Wenno kadagiti nakasagana nga armasda. No dikat iti Diyos nga mismo kakabsat, iti nang riribok kadagiti armada ni Sisera. Isura iti mismo nga ng parmag kakabsat. Kas nabasa tayo, iti teksto tayo tatay kakabsat. Nayon na pa dita. Iti Uk-ukom chapter 5 verse 20 to 22 kunana, manipod langit dagiti bituwen nakigubat da. Kabayatan ti panagdalyasat da, ginubat da ni Sisera. Ti karayan kison, eniyanod na ida. Wen tinapaggas a karayan kison, magnaak asipipigsa. Ket dagiti kabalyo nagtataray da, dumalagudog dagiti sakada iti daga. Nagbalin nga lugnak kakabsat iti pagnaan dagiti kalaban da. Ni Apo Dios kakabsat iti nang trabaho ng parmag kadakuada ket inted na iti balayge kini Debora kadagiti tattao na. Ket kalpasan na kakabsat napasamak iti padto nga imbaga ni Debora ken ni Barak. Kunana sadyay saan to nga sika iti mapadayawan nagbalayge ka tayawat to ti Apo ni Sisera iti maysa nga babae. Gapo iti alisto nga panagtulnog na iti sao iti Apo kakabsat napadasan na iti nakaskas daw nga baleging aging ganat at takit malaglagip tayo pailaeng, mabasbasa tayo pailaeng, kan agbalbalin lata nga napatag kakabsat nga adal nga pabalinte nga pagsarmingan aging gana iti dayto nga tiyempo kakabsat. Kuna nga rod ni Rick Warren kakabsat niya, delayed obedience is disobedience. Iso nga napatag kakabsat nga ag-level up kumamat na quality iti submission tayo kini Lord. From knowing, kan ayun ti panang aplikar tayo kakabsat, application. Kan daji kinaalisto tayo kuma, nga agtulnog, iti pagayatan, iti Apo kakabsat. Anya, digiti kadawyan nga rason, no apay, kanayon tayo nga itantan, iti paparamid kada tayo, iti Apo. Di ba kakabsat kadagiti nanang, winutata nga niya, no ibaon mo da dya anak mo, kat ti kanayon mga mangagmukin kwa na kad, wait. Anya mariknam kabsat kas naganak. Di ba? Balin nga umapay da dya rurod mo, dya ungot mo. Nya? Kat, siguro kaya mong awisan iso, datap no dumag tidete nga mensahe. Ngayon para kanya tayo magkakabsat nga nataangan, sapay ko matasan nga puro wait. Okay? Iti bagbaga tayo iti Apo kakabsat. No di kat adda, dadya kinaalisto tayo nga agsubmitar, iti pagayatan, iti Apo, iti biyag tayo kakabsat.
Anya nga tayo iti mapasamag kakabsat, no itrato tayo dagiti Biblia tayo, kas iti panangitrato tayo kadagiti cellphone tayo niya kakabsat. Tagito yung gamin cellphone tayo kat awit tayo, sa dinuman iti papanan tayo kakabsat anya, uray no pangkalangarot agsiaran, ala awit mong tupay lang dagi cellphone mo. Nya, sublihan tayo, no mabati tayo, ngumno di Biblia, no mabati mo di kapilya kat, ay di bali, agatendak tumalang next week. Nya, bueno, no, ada iti emergency. Kanayon, telepono, iti papanan tayo. Kanya nga ta mapasama kakabsat, no, taji Biblia, iti pagkamangan tayo. No, ada dagiti klase nga emergency. Di ba kakabsat, kat abay tayo pa, iti kama tayo, data cellphone. Tapno lang, awan iti mamis tayo nga text, when no, tawag. When no, kaya tayo nga isu iti, ayaman dagiti ramay tayo kakabsat, bago tayo nga maturo ganyan. Kamusta nga ta? Kasatno nga ta, kasatno nga tamat kakabsat, no kasta iti panangitrato tayo, kadagiti Biblia tayo. Nga saan tayo lang nga malagip no Domingo, saan tayo lang nga mapunasan no Domingo kakabsat, no dikat iti inaldaw-aldaw, iso kuma iti imot-imot tayo, iso kuma iti malagip tayo nga kitaan iti mensahe na iti inaldaw. In one day kakabsat, ano tayo nga i-check, iti messenger tayo, tapos namamuan tayo mensahe, nga dimanon kanya tayo. Kasi nung nga ta ti mapasamag kakabsat, no kasta ti kinalisto tayo, nga mangkita iti mensahe iti Dios, iti Biblia. Pa-check nga da iti dakkel, nga nagdumaan na iti biyag tayo. No dayta iti agbalin nga practice, when no habit tayo kakabsat, no itrato tayo dagiti Biblia tayo, kas iti panangaramat tayo, kadagiti telepono tayo tatakabsat. Sapay ko mga kabsat, tayo iti sao iti apo, kat agbalin nga silaw iti pagnaan tayo, kan lawag iti dalan tayo kakabsat. Iti kalidad iti panagsubmitar, ni Debora kakabsat, kat naipakita na iti duwa nga wagas. So muna, babaen, iti aktibo nga pananganamong na iti bilin iti Diyos. May kakabsat, mabalin mo't nga umanamong ka, iti bilin iti Diyos, ngam saan nga aktibo. Nya? Mabalin mat nga, matiak mat, kadagita nga ibagbagay iti apo. Basta Bible, agpaypayso data, 100% legit awan iti problema dita. Okay? Han nga aktibo di jay. Iti aktibo ha kabsat nga pananganamong, ket pakairamanan na, dadya panangibagam, kan dadya panagresponde, kas iti nagbalin nga modelo kada tayo ni Debora kabsat. Agbalin ko mga dakkel nga adal, iti nagbalin nga biyag ni Debora. Nga iti aktibo nga pananganamong na iti sao iti Diyos, kat nangyag iti waya-waya, kadagiti kailyan na, nga 20 nga tawanen, nga balod dagiti sabali nga pagilyan kakabsat. Iti may kadwa kakabsat nga wagas nga impakita na iti kalidad, iti panagsubmitar na iti apo, kat babaen iti alisto nga panagtungpal na iti bilin iti Diyos kakabsat. Mabalin mat ngagtongpal tayo iti sao iti Diyos, ngam saan nga alisto kakabsat anya, na isa na tayo iti sao nga andama, wait, adan tulat ta, ti panagbasak ti Biblia, adan tulat ta, ti panag-prayer meeting ko, adan tulat ta, ti panag-church ko, adan tulat ta, madamdama aging gana nga awanton kakabsat anya, mamaya na Panginoon, inabot na ng taon. Mabalin mat kakabsat ngagtulnog tayo kiniapo, ngam saan nga alisto. Ngam iti kalidad, iti panagsubmitar, ngam pakita ni Debora kabsat, kat alisto, nga panagtungpal, iti bilin iti Diyos kabsat. Anya, iti mensahe, nga ibagbaken kay iti apo, kadagiti naglabas ngal aldaw. Malabit, mensahe iti panagayat, mensahe iti panagpakawan, mensahe iti panagtulnog, iti pagayatan iti apo, mensahe iti panagpaaramat, iti pagaryan iti apo, at saka mo kakabsat no anya nga mensahe iti dandanon ken ka iti apo, iti dayto nga napalabas nga lawas. Ngam sapay kuma anyaman dagita nga mensahe nga ibagbagay iti apo ken ka, iti kuma wagas kakabsat nga panagtungpal tayo ket alisto akas iti nagbalin nga modelo ni Debora kakabsat. Kasatno tayo mat nga rod kakabsat nga aplikar dayto iti biyag tayo tata. Dayto kakabsat nga panagsubmitar tayo iti apo. Dayto nga panagsubmitar tayo iti bilin iti Diyos kakabsat ket idalan na tayo. Tapno kas iti kuna iti sao iti apo, honor your father and mother. No may isa kang agtutubo at kakabsat, ni dumdumag iti dayto nga mensahe. Once you surrender
your life to God, you will now start honoring your parents just as how you honor God in your life, kakabsat. Nagiging mas mapagmahal na tayong asawa, mas nagiging submissive na tayong asawa. Bakit? Dahil nagsasubmit na tayo, nagsosurrender na tayo doon sa salita ng ating Panginoong Diyos. Di na tayo sumasamba sa Diyos-Diyosan. Bakit? Dahil nagsusurrender na tayo doon sa salita ng Diyos nang sabi niya, hantayon nga agdaydayaw kadagiti, di Diyosen kakabsat. Agbalbalin tayo nga mas nagagat iti pagtrabahuan. Saan tayo langan kumitkita iti boss tayo, wano di amo tayo kakabsat, no di kat kumitkita tayo iti Diyos nga iso, iti pagsubmitaran tayo kakabsat. Hantayon kakabsat nga agtalag kadagiti swerte, kadagiti feng shui, kadagiti pusa, nga kabkabel tayo iti sangwanan iti balay, wano negosyo tayo. Saan tayo nga agtaltalag lang iti loto kakabsat, wano anyaman nga kita iti sugal. No di kat agtaltalag tayo kakabsat, di kuna iti apo kadagiti sa una. Nga seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Nga itigayam pudno a kinabindisyon kakabsat kat saan nga masukat kadagiti material nga banag nga da kanya tayo. No di kat kakabsat dajay kasasaad iti puso tayo. Agsubmitar tayo kumay ti apo uray no narigat. Agsubmitar tayo kumay ti apo numan pa ipagarop tayo nga imposible kakabsat. Tas saanan nga da tayo kan dajerik na tayo iti napateg kakabsat. No di kat dajay panangitan ok tayo iti apo iti biyag tayo. Babaen iti nasayaat, wino napintas, wino romangrangay nga kalidad, iti panagsubmitar tayo, kasi iti impakita ni Debora. Agbalin ko mga pamarigta kanya tayo kakabsat, nga posible nga masukatan, iti tayag, iti biyag tayo, nulakot, nakasagana tayo kakabsat, nga agsubmitar iti apo. Ababala ang iti naisurat nga pakasaritaan ni Debora kakabsat. Gampasig amin nga nasasayat, nga banag iti naibaga, may papan iti biyag na kakabsat. San man kakabsat nga naisuratan, no apay nga isunalaang iti babaeng Uk-ukom, iti entero nga nasyon iti Israel, kadayta nga tiyempo, gundaway, lugar, tamo tayo matkakabsat nga kadagiti Hudyo, nangat-ngato nga kanayon dagiti lalaki. Numduman pa'y kasta, iti panagbalin na nga Uk-ukom, impakita na iti apo, iti kalidad, iti panagsubmitar na kenkwana. Kasta unay kakabsat, iti panagayat ni Debora kini apo, kat impakita na daytoy babaen iti panagsubmitar na kenkwana. Gapo iti daytoy, naala na iti respeto, dagiti tattao, wari babae suna, naala na kakabsat, iti pananganamong, dagiti kapitan, iti buyot, kas kumakin ni Barak kakabsat, kandag iti 10,000 nga tattao, naala na kakabsat, iti dayaw kanyada, iti respeto manipod kanyada. Kapuda ito kakabsat, iti sibupuso, nga panagsubmitar na, iti pagayatan, iti apo kakabsat. At aramatan iti Diyos, dagiti tattao nga nakasagana, nga agpaaramat kenkwana kakabsat. Impalubos ni Debora, nga maaramat iti biyag na, nga agserbi nga, timag iti Diyos kadagiti tao iti dayta gundaway kakabsat. Kat isuna iti mangibagbaga iti bilin iti Diyos kas may nga Uk-ukom kakabsat kas may nga propeta. Nagpaaramat isuna iti apo. Saan nga nagkadkad isuna? Saan nga impalubos nga malimitaran isuna kakabsat ti taon na, wenno iti kinababae na, wenno iti lugar nga yan nakakabsat. No di kat nagpaaramat isuna iti apo. Katgapo iti daytoy kakabsat nga panagsubmitar na iti pagayatan iti Diyos, dadya 20 nga tawen nga panakaibalod da kakabsat, kadagiti naduma-duma nga pagilyan, sinukatan ni Apo, dinubli ni Apo kakabsat, iti waya-waya kantal na nga inawat da, iti 4 nga pulo nga tawen. Kunana iti Uk-ukom chapter 5 verse 31b, kat addatal na iti daga, iti uneg, iti 4 nga pulo a tawen. Amin dagitoy kakabsat, kat gapo iti kalidad, iti panagsubmitar na, iti Apo. Kang runaan iti amin kakabsat, kat ni Apo Jesus, nga nang ipakita, iti naimpusuan, kompleto, nga panagsubmitar na, iti Ama. Idi may sunad ito'y daga kakabsat, nga nagbalin nga tao, nya, daytoy kakabsat nga gundaway, kat impakita na iti panagsubmitar na, iti Ama.
Ket baban iti daytoy nga panagsubmitar na naawat tayo iti pannakaisalakan nga sagot iti Dios kanya tayo. Kunana iti Mateo chapter 26 verse 39, immadayo basit sa nagpakleb iti daga ket nagkararag, Ama, numabalin ilisi na kiti daytoy ako pa iti panagsagaba. No pay kasta saan iti pagayatak ti maaramid no diket iti pagayatam. Daytoy iti gapuna kakabsat nga datayo nga namati iti Apo, ikagumaan tayo koma nga agsubmitar met kenkwana. Amoy kakabsat ababalaang iti biyag. Kadagiti naglabas nga lawas wenno bulan, iti tawen 2020 kakabsat. So nga very memorable siguro daytoy nga tawen para kada tayo amin. Nagaduwa kakabsat dagiti personalidad nga natay wenno pimusay. Iti Biyernes lang kakabsat ni Lloyd Cadena, di po ba? Very famous na vlogger, mayaman, matulungin. Ket adua kabsat dagiti makipagreknaga po iti ipupusay na. Nga malaksid kakabsat kadagito nga personalidad nga mamutayo nga natay kadagiti naglabas nga aldaw. Milyonan kakabsat dagiti tattao nga pumuspusay. Gapo iti sakit nga ited ti coronavirus kanya tayo kakabsat ti COVID-19. Santay man nga may naganan isuda nga saggaysa ngem adun kakabsat iti pinaksyat na iti daytoy nga sakit. Daytoy lang iti mangipakita kanya tayo kakabsat nga nagababa laeng iti biyag tayo iti daytoy nga lubong. Mabalin nga pumusay tayo ti 20, 30, wenno 60 years old. Wenno mabalin kakabsat nga iti daytoy nga tiyempo na salunat tayo nga minton bigat awan tayon. Sante nga mo kakabsat no ginggana ka no iti biyag ay pabulod kanya tayo iti Apo. Ngem maysa lang iti napateg kakabsat. Datoy ababa nga biyag nga insagot wenno yung pabulod kanya tayo iti Apo. Iti importante kakabsat ket naaramat tayo nga nagsubmitar iti pagayatan iti Apo. Babaen iti aktibo nga pananganamang tayo iti bilin na ken babaen iti alisto nga panagtungpal tayo iti bilin na. Sapay ko mga kabsat, tatarigagayan tayo pa nga pumintas pay, sumayaat pay, ken adadapay kakabsat nga aggrow dadya kalidad iti panagsubmitar tayo iti Apo. Kas ken Debora kakabsat, may pakita tayo kumamat iti class iti panagsubmitar nga makaited pamadayaw iti Apo. Dayto lang kakabsat iti mensahe nga kayat kung ay bingay kada tayo, iti dayto nga agsapa, kat sapay kuma, hantay nga mauma, nga agadal ka dagiti sa iti Apo, ukradan tayo dagiti Biblia tayo kakabsat, tapno mamuan tayo dagiti bilin na, kat agtultuloy tayo kakabsat nga manamong, ken agtungpal, iti da nga pagayatan iti Dios, iti biyag tayo. Iti nga liplipatan kakabsat, iti dayto nga lawas, ukradan tayo kuma, dagiti Biblia tayo, basa tayo kakabsat. Ay ito lang kakabsat yung mensahe nga kahit kung ay buray ka tayo, at sapay ko man, itong sumarunong alawa sa kikita tayong tumanen. Thank you so much po, and God bless po. Managayat kun manangaasi a Diyos sa mami nga nailangitan na apogyaman kami, tinaytoy manan o Diyos nga gundawa inginted mo, tapno ti kastaw Diyos makapagdaydayaw kami manan king Apo. Yaman kami, ti kastalaw na nga panagayat mo, iti bawat may sa kada kami o Apo. Nagtultuloy nga panangindalan mo, tultuloy o Diyos nga panangbindisyon mo Apo iti bawat may sa. Masidig kami king iti daytoy nga gundawa, mami nga nasantuan, kun man nakabalin iti amin. Lord, tultuloy na kami kadi o Diyos nga tulungan, tultuloy na kami nga tarabayan ng Apo. Kadagiti amin o Diyos nga ramiden mi, o Apo italak miging ka o Diyos. Lord, oray iti sasaw mo Apo nga hintay mo manan o Diyos iti bawat may sakada kami. Agbalin latta ko mo o Diyos nga rigta, agbalin o Diyos nga tibker. O Apo iti panagsalbi miking ka o Diyos kadagiti o Apo nga sasaw mo Apo. Yaman kami, tultuloy na kami kadi o Diyos nga taraunan, kadagiti nendaklan launay o Diyos nga sasaw mo Apo. Ngititad mo iti bawat may sakada kami o Apo. May tultuloy o Diyos nga mapadayawan iti nagan mo, o Apo iti dayto o Diyos nga gundaway. Lord, no, daman dagiti banag o Diyos nga nagbidbidutan, no naramidan mi nga mayalat tupit ti sangwanam. Apo dumaw dawat kami o Diyos iti nananay nga pamakawan. Tapno agtultuloy lata o Diyos nga makasidig kami o Diyos iti nasantuan unay nga sangwanam mo Apo. Palagipan na kami kang ronan o Diyos iti agtultuloy o Apo nga panagdaydayaw miking ka, panagbasa, panagkararag o Apo. Lord nga ramiden mi o Apo. Maminsan pa'y sikaw Diyos iti mapadayawan mo Apo iti biyag mi o Apo.
Lord, karagiti kabsat mi o Diyos nga kasapulan laon na yung apo. Lord, iti panakapaimbag. Apo kararagmi, ti agtultuloy o Diyos nga panganangidalan mo Diyos iti bawat may sa kadakuada. Gana po iti kararagmi. Lord, kita nagtultuloy lat ako mo Diyos nga itid mo apo iti panakapaimbag. Karagiti yung amin na agkasapulan mo apo iti panakapaimbag o Diyos. Yaman kami king ka, at itultuloy na kami o apo nga palagipan, italik mi o Diyos iti biyag mi king ka. Wapo kadagiti aramiden mi manen, wapo. Lord, iti mapalabas manen o apo nga may isang Domingo italek mi o Diyos iti naindaklan nga imam iti biyag mi o apo sapay kuma o apo ta kanayon na kami o Diyos nga palagipan o apo kang runano Diyos iti panagayat o apo iti bawat may sakada kami o apo yaman kami sapay kuma tadda kadatayo amin ti parabor na po Isu Kristo ti ayat iti Dios ken ti agtultuloy nga panakikadwa ti Espiritu Santo dahiti may mesa nga Dios iti talo nga persona isu ko matagtultuloy nga mangidalan agtultuloy nga mangiwanwan ken agtultuloy nga mangbendisyon iti bawat may sakada tayo dahiti ngod apo iti sangsang kamay sa nga kararagming itinagan na po mi nga Jesus ken isu nga nangisalakan kada kami ket kunami amen.